Bastien et le chapeau mystérieux. Dans le grenier poussiéreux, sous une pile de vieilles couvertures, Bastien a trouvé un chapeau très étrange. C'était un grand haut de forme en velours avec une plume qui bougeait toute seule. « Je me demande s'il me va », a chuchoté Bastien avec curiosité. Dès que Bastien a enfoncé le chapeau sur ses oreilles, ses pieds ont commencé à fourmiller. Ses jambes ont disparu, puis son ventre s'est évaporé dans l'air comme par magie. « Oh! Où suis-je passé ?» a-t-il rigolé en se sentant léger comme une bulle de savon. Bastien a couru vers le grand miroir et n'a vu qu'un chapeau bleu qui flottait dans le vide. Il a compris que tant qu'il portait ce chapeau, il était totalement invisible pour le reste du monde. Il a décidé de sortir pour découvrir les secrets cachés du quartier. Dans le jardin, Bastien a aperçu un petit esprit chiffon qui frottait les pétales des fleurs. La créature avait 6 bras et chantonnait joyeusement tout en faisant briller les tulipes. « Excusez-moi », a dit Bastien, mais l'esprit continuait de siffler sans le voir. Soudain, une théière avec des ailes dorées s'est mise à voler juste devant le nez de Bastien. « On ne circule pas sans permis d'invisibilité !» a crié la théière, qui s'appelait Sifflot. Sifflot a soufflé un nuage de vapeur parfumée à la menthe en faisant une pirouette. Sifflot a conduit Bastien à la boulangerie, où les odeurs étaient délicieusement sucrées. À l'intérieur, les longues baguettes de pain portaient des nœuds papillons et chantaient l'opéra. « Les pains sont très en forme aujourd'hui », a remarqué Sifflot en faisant teinter son couvercle. Dehors, une souris en smoking conduisait un bus fait dans un concombre creusé. Elle s'est arrêtée devant un arrêt de bus miniature et a klaxonné très fort. « En voiture pour le festival du fromage !» a crié le chauffeur souris en agitant son petit chapeau. Bastien a reculé et a bousculé par accident un géant d'ombre qui faisait la sieste. Le géant était fait de brume violette et utilisait une voiture comme un oreiller tout dur. « Attention à mes orteils, petit chapeau !» a grondé le géant dans un immense bâillement. Soudain, la plume du chapeau a commencé à chatouiller le nez de Bastien. Il a essayé de se retenir, mais son visage s'est tordu pour un énorme « Atchoum !» Le chapeau s'est envolé très haut et a atterri dans les branches d'un grand chêne. Brimley and the Invisible Crown. Deep in the attic, under a pile of dusty blankets, Brimley found a very strange hat. It was a tall velvet top hat with a feather that wiggled all by itself. "I wonder if this fits," Brimley whispered, his eyes wide with curiosity. As soon as Brimley pulled the hat down over his ears, a tingle started in his toes. His feet vanished, then his knees, and finally his whole belly disappeared into thin air. "Hey, where did I go?" he giggled, feeling light as a dandelion puff. Brimley ran to the big dusty mirror and saw nothing but a floating blue hat. He realized that as long as he wore the hat, he was completely invisible to the world. He decided to go outside and see what the neighbors were up to. In the garden, Brimley saw a tiny, fuzzy glow mop scrubbing the flower petals. The little spirit had 6 arms and was humming a tune while it polished the tulips. "Excuse me," Brimley said, but the glow mop just kept whistling and scrubbing. Suddenly, a floating teapot with golden wings hovered right in front of Brimley's nose. "You shouldn't be invisible without a license," chirped the teapot, whose name was So-So.
So-So puffed out a cloud of peppermint-scented steam and did a little loop-de-loop. So-So led Brimley to the village bakery, where the smells were sweet and yeasty. Inside, the long loaves of bread were wearing tiny bowties and singing loud opera songs. "The baguettes are in high spirits today," So-So remarked with a clink of its lid. Outside, a very large ginger cat sat at a tiny bus stop made from a matchbox. A mouse in a tuxedo drove a hollowed-out cucumber up to the curb and honked the horn. "All aboard for the cheese festival," the mouse driver squeaked, waving a tiny hat. Brimley took a step back and accidentally bumped into a very sleepy shadow giant. The giant was made of purple mist and was using a parked car as a very hard pillow. "Watch the toes, little hat," the shadow giant rumbled, letting out a thunderous yawn. Suddenly, the feather on the hat started to tickle Brimley's nose. He tried to hold it in, but his face twisted up into a giant wobbly "Achoo!" The hat flew off his head and sailed into the branches of a nearby oak tree. Brimley walked home with the hat tucked safely under his arm. The world looked normal again, but he knew the singing bread and glow mops were still there. "I think I'll go back tomorrow," he whispered. "But I'll bring some jam for the bread."